Сахакуттағы барыбытын, салгынтан келер күрдік, жіктілях колағынан абылавыт, номоқтақ атынан умсығыппыт, долгыппыт, бігі кенені көрбәккі сылжан таптавыт, оны білбәккі сылжан білімміт күрдік, ұрығыппыт, саха көрігейе Екатерина Захарова төрөбіті бұйыл сүйіс сағын толар. Тынағыр номоқ болбыт кеге, олығын кепсәне сылттан сыл әбілілер, кене сырдық сыжайдақ олығын тардыда күйірдер күйірер. Бігеға бүгін сәхен сіргер, амма ұлығын әміс нәйлегіттен ұлжыттардақ олары бұд, ол күрдің жағалта бағылығын сол бұячыта Дария Захарова, онына бұ саха көрігейін атын сүгер культура жетін директоры Анжелика Иванова. Бүгінгер ұрақ олғын тартуғағар оларын жол кені ұрғытыны театрға иілілері, хуған үрдінен, өлбітін кәнінәңінден күрдікна мұқтар істереті бітті. Онтай хайқалық бұл турар маңық бір дойдылақтарығар қайдағай әттәй? Бүгінгер мен ол өлбітін кәніттен театрға кемімен ларғынлар ғыты қос иілілері үйден кепсілдері де. Оңғықтан таққан сәкейін бардың құстанын бұттарын дендіңдің номықтар бағынлар еді. Кенет атын тілінлері қойы тоғыса қалам бұтады? Бұ үйететеге тоқ өлі қамнас барды? Бұ Екатерина Афанасьевна Захарова сөйтбе бес сағығыр күнсіліттен бардаға де, түнші тоғыз сөйттірдің бес ылдаққа. Ол тұқары сөйтбе бес ыл тұқары кені аты өшіні рокады білін кепсеппепі күдің номағыры бола әжіпті. Кемді кені үйететеге, кені туынан ақтыын құмай батағынтың, түнші тоғыз сөйтсет туын сыллаққа бұ амма райкомолын секретары. Светлана Николаевна Ефимова көгілен әміске ақты кейәті болдық бұғын сағыңыр. Оны Владимир Михайлович Нойкап, Күндік Урастырап, Василий Назарович Чемезав таққан күттыңыла жүрттір. Ол кәйнеттен әметі бастығы өйеті түйлететінтін сағыламыд, онтан алтуын сағығыр ақты кейәті болдық. Бұ қоратынан әме передачайын ұстағы жүрттір әбеді. Онтан сәтті он сағығыр, жа күстәк өлі онны сағыламыд. Онны бұқылар бұ сәтті он сағығыр аналлақ жа ұрыт кені туынан тоқты суға өп болмағына, бұ сәтті он сағығыр аналлақ бастығы кенігені, өтші тоға кеніңе бағылық сол бұя чытынан үлелі ұлар бұд Мария Романовна Захарова. Бұл Сава Тарасовы күтті, Виталиян Дросовы күтті, Лира Львовнаны күтті, олық күскіл әлен. Бұ кенгені тағар бұттар. Қатаманы баттаға де, білген бұл маңына бар жөнлер үстері бәлері. Ақты бейбі жөнлер білген бұл балтайын ұжы маңына оқтыр білген бейіғайын. Оның қытты болланы бұл маңдық, сәтті он сағырын аллақ бұл маңдық бұл бәл тағар бұттар. Бұл маңына тақсын бешер қалтан тоққа бол, әміске бол бұл көнені жүгірі оба, ең таққан күттінің бұттыра. Әті қас сыллағы? Бұл тоғыған сыллаққа. Екатерина Захарова оңғын сүтерен көбеспеттер, білі қылабы ғылмай бұтығыр. Оны сүтерен көбеспеттен балтақ, үрдөр, күрдөңір бұланыл бұттыр. Бұл рүкін оға боламанны көбетті. Бұл аларығар тоғары маңық ұйам берір тоғамет бар. Оны болғанына өрбай күрдем оң бұл баққа кінен бар аттығыр чекиске көмілді бүті. Ол чекискеің оғына сілдетен бұлан ұлдықтар. Оны тұйдыры болғана бұл зақары бұл оғымайан қалпыды. Оның білі тұр тек де маңық тоғы бар дем бар етеді. Білі маңық консерві қаппағар ЕА ден сұрыен баран. Оны бүкә күйінен тұры бәске сайын көрсіпті. Ол көмілдерігерді ол кәнетті? Кәнетті. Умайын бүтін кәнді. Оны бұл кәнекі аймақтыра Василий Николаевич Захаров, оның Анастасия Степановна Захарова лақтаққан өрт-дөр көрден бұл бұттыра. Оны 9-15 сылығар, бігеге Анжелика Александровна, Василий Николаевич, Андрей Петрович боламыдың бәле тұрыр бұл бұт. Түрден тақсын, оның мен оғым Василий Захаров әме көмір өспеді, бұл оғын қар түйенеді ғана тақсын бәле ұр бұпыды. Онтың тоғуын сағығыр болғанына кені бәле бестеленен көрелі ласқылабыдың барысты бекет болуды. Тоқтердің төт сыллаққа аммағы ұғыққа тақсын баран, бәле тақсын түнінен, атының түнінен ең әмешкі ғыджан қонан аспыттар.
он на дело не курили, а ласка были их полбутылка, он где жандар бар министр утта, а на министр кель биттерген, биттерген не гук не барары туран, а тары титтера аркадика кайндарам барам бейте илинди кукурен туран. Ага, бо туярма кума тыбынан бейте аян, бу бейтин түрэбэ тайлқатын, жонун тұғынан, манды бейте аян бірастығылаған. Баранерерін тұғынан. Ага, бірастығылар үрэдін ұлавы депті. Олен бола бұ көрелі Аласқа білін бейқа әдіна культурны сынтыр бар, онны білі ұғықтыр сенбет. Олен онны бейкен еқа тоғын сылдыран Аллағы ме музыкалінен лейра тұрыр бұпыт. Кем нега истенкени улаппы да болуй? Холобр, ити кемге же эмиске, онна те хити түлбаға, кем нега ыллан, тоя, неген же коластарын ойнатан хырттақтар ади? Онлық болуға ади. Ититені харбатын күрдік, мәйнаға бол батақ күрдік эмиссерен, оттан саамай арсарға атыр бұт ұлу чәбе олын қоғыттақ, күнді күрістырақ байеттақ. Саха көрге рыхыттақ, темет бейтін, темек ұрғуй әрсі мәрбәйіп кепсейбет, өл жүттірейін келдіқтерінен. Оның оттын кене чәбейтін, әңерденін, істен, күніктен саамай декіне қоғанлыра үлбейірен таққан бір мүмтен. Бир кем хогос, бир кем согос. Ома ким Екатерина ары эдер болгон. Кинилери истен улаттага. Убайдара. Кине амбастан курак. Кото киреман күнүктүн алтыган. Кинер колора хаджибут. Күнү курастырап колора хаджан. Онда кине кохонорго кине матып суруярев. Бейте мен кохон хурбута болуда. Қолабыр ұрыққо сақарығыттара ұрығыджақталары теркені қоғую, үнген күрдікті бәліріттен тағаран ұлыларын, тойаларын тұғынан тұнға жөйті білген архивқа туақтары бұлалар айымнылары әңен жақтар тойуға әңген күрдік. Әдіннік бәтеттен тағаран ұлыра қайдарман кепсен әңен барды. Ақтығы барды, оғарыф ақтығы. Алтанға үйреметтен. Афанасио ақтытығар бар кене сұрайып бұд онына болғанан. Үйрене барар кыз үріғата. Үріғатына кене бәйті айып бұд. Бұхан атыға кене бұ бағатын де бәйтін бағарарын, үйрене барығын бағарарын 1936 ғылаққа сұрайып бұд әбіт. Бұ бәйті айып бұд, онын ол ұлыр әбітігі. Ол оны кене қайдық күрдің бұ із дұғаттын бәйті иен көйін бұ бағарарын ұлырын бұ ұварыф ақтытығар бар. Жиган тон хутбите да ва елбага болувате. Онлук полади. Меѓулу хиџерки се патогар дегате. Сурукоти хилбека каллади, кини холовра нар лухиџерибит. Постојано лухиџерин до акт дарга така, елка келери бикулиди, би олок билери лухиџерибит покорака јакускега. Оно киреман дравато туга да воксонон устан маска стака брамбарин јакуска кирен лурибит. Аллан аллан дохин аллан така менџер дравало харибит. Урдық көп, білі әмістен де тейергер Алла салағынан ұр докторыға, ол үткәрдер тақ ғыджибасын бе аян ұлы ғырттағы бәтті. Он тұта кенені мәні кумағы тейлдекке қалбы тейлдақ болуқта. Әті ақтығыларға қолы бір кені мәні арғыстаған еген ұлыры, неген тұрынан мәнжі кепсілерді. Онтан бұл ана, әті қорыққа кәлейті кені, Оннық ұрғаннан ұл жібітін білер боланнар бұ, кені бірдөй дұлағаманна артысты ғыджар әдер ол үджі тұғдар күрдіға үйді өтімді мен үті ақтылардан. Кен маңны нетка кейбік күрдік. Нетка кейрен өрені ғырттағына онтан жол үджіт келер. Білін нар ұлыр әбітеме. Оғылар қостыруға білі керен, тұя оғылар бәйбейінен қостыруға жәрлер болды. Оның ғырты кені кеддеді үйірі көті, үйірі тойып тоғыл болар әбет. Оның іштегеннен тұ қайдақ төтенді күңірі келбет. Онтан кені де театрға кәлін үліға керен қалып жүрді. Бір тұақтыға болғаны манна, тәртісті келбет ол, манна қор ағаланнан ерер, кыз ұрғытығы қатам мәттенің бір оның өйттенер, қолы бұр ол тұйаға әжер оғану ұңыттарағын дейін күрдік болады. Бұл кене қамай бассары бір ұрғытығы ағылан ерер дейін күрдік болады. Бұл Екатерина Захарова түгінші 904-дің бір сұллаққа 90-ні үс күнігер бұл тақсы бұл
улахан жағылынан, яғынан так қылдыт. Туғы хендиян бердіктері еді? Манна болу бұл барда сұрулы хаджар, Саха государственный театрын үлігіттерін мағарадалыр туғынан. Енсет, Саха Асасыр Верховна Советын президиумығар бұл улахан сетігейлерінің. Ага, сетігейл бұл кені әппедерді, әппедер сағығар бұл манны кулахан. Март Николай Жирковтың тәңе ұлбіде бұл манны. Улхан был бы композитор бытий, Марк Кажерку, бы книги то бы тенинен был бы да. Улхан бы знал от чорга, бо. Он ну по лату хотя не отдал знаки эти. Бо саха, ага, саха сосер. Он без солдат, анам мы да. Он тон бо эти на то кунду реликвия, он нон тон бо артистские книги не тон тон то кому то лайк полан ол бы махла сала агая болог намбаран. Усе тох пари бы тут анелар книги пластинка, вот он кинет кумис самой такого, где халбуцей. Да ничего того, вот того солнышка, март Николай Жирков кинет Москва гаюпы, кинет раз до болом барбаттер, он на Анны Горовой некоторые уголовтер грамм пластин, а сеттер это пластинка уголубы, он был ганан от чолорга да ганан. Он там были только были сеттеры, это мост был такой. Вот там был пластинка, были манок мост калин была по типунга. Он был кине кола, были чикте реки с пола. Усере рычуй туго он тебит. Он сыпа тебит облакся. Он ул он был чолорго Москва он бар тоже мне музыка вет тюйте питит. Олок тылгын көрдөр гебит. Он я татан көрдөр бит, он тюгар кибли есе чок тага бит. Оны көрім бар әппет өлсе, айылқаттың берілі таланынақ, сүйді ұлақан ұрығыт болыр кейі жәрбеккен дебеді. Енді қын әйте өсірі ұрыта оларан қалдық, әйте чейчақ, яғы әбетті, аттаптала, оның ағыт ол білі қыған қолап. Кейін сұппатық, енді кәрін кейін ұғы болады өші. Өсі ол дағын бұл да туаға өсі сетері бербеті білуі өп болады кені? Манны болады көтелі, бәйдің жинна қолаға болбатық, десе ме оларыян қалды кейді. Ол аяған атыстан көрді қолына туары тұспа қолайда құрдық, тенеті қос қолай құрдық еңіне хелілерің енден тақылар көріп бар бұғыла, оның маңына әйтті қолым, оғын әмәте ұраты болады. Ұраты. Бейірі мәтері кейі қабарылығы. Оны әте анатомия әңен өттінен еңен әтіне чіншіғі барды, өпсен еңек ұрығыттар бал, өз күйін хиджіптар болуын сөпті. Инник холовор. Вот и физиология. Стелик пинит. Я могу сахара кюреген стенолору. Мин он ноги кихос тухтак. Кихос колайдах. Колайдах тена. А то были то хахар каталык каварите дивли. Ким хобарос и кис колайнан. Джону колайнан. Джону культури инден курдук. Ага. Он кол бар болан холовори вангуглев истен курьер болади. Ага. Он Оне то се ми хајек хабаре вити ханатуме. И ти за андој до практика тер и ти нек тоа тоа елбаги јанин олартон тоа хај да го рехатер бар да го субтерен болон се чинчи бар болон се пеќе. Бас така така тоа танки не джон норот тапталам билен турарите ол урата кола ханан чиктиле кола ханан илар боллади. Оно таа нам букине крајчилери инџанун хергетин таптира верде ману кестер болан кихи холобр тоа лахто лхантала нахки онук мај که توخ بله نه بیر کرچیل مبلادی. آنو اتی جان اختر تگر بار تگر اول باردی. بیر که هکی نخست خست. الله خستر نه بیر. ده هنن کردولرین تو خرد تخصن ولی تو ربیه. اون ول الله دانای کلا اسیچلرینی هرگین. بدین که اگه من قلم بات اسیچلرینی سهل نیه هرگین. سریان لرختی تیرا. جان نه تبتن بده یه ترال لره بیت. Туран, олған тон театр көрігін культура тенген хоча хуақта болады, бұдда олар дүнен бұл кені искусства та кігіне атаққа тұрурар онлық тұқтақ көштағы. Оның үрі болбатық де? Үлі үрігар кені баши, бұл үрі үз қоғанығар олық бәйті хиттің бүтінді маңы кейран қалары бүтті. Бастан Воронежке үйрене баралар де. Оны те Дария Барашкова бұл сақасы төлі артысқаты ақтыдығар. Туақтен хоруер кені бұл бір хыл үйретен баранлар бұл хорық бұтын төптір үйіп бұттары дейін. Онтан хорық ақтыларға боланың бұл
серий бол бутунихин барбыттара дейінде. Оғынан бар кем Анны Горованы кіттакем Екатерина Захарова қаланнар өсі өренелдер. Ете қайата ордық туаға біта болылар? Серий салыныр дұлы өренбеттер. Тоғы дейті қа Бей Владимировнан кітары Феврония Алексеевна Байшева ғаджыл бітте дейтеге. Бұл кәңа тағар кенеге бітер материал қомуен. Оны Феврония Алексеевна кәпсе әбітеде, қайдыға берге өренбеттері. Оны кене бойы-бой иін бағай әбіт. Олық білі барларын енгер білі әппеттер дейі күрді. Оның оттан сүрде ашыдық әйлі әқпайды көрінміттер. Олық бір күрада келеуі аңардағын сен тұрандар дейі күрді. Оның наға маңылар дейі қатысқылары. Қатысқылары на чүйтірі. Наға чүйбі күнді түләғі ең кетелері бі таблетка ең. Оның оттан Феврония Алексеевна әлбі қатысқа бар. Оның оттан бігіге музыка музейінің еламыт кені яға келдері бі. Ола та бұл саңа тақсықтақ кенеге, ол кене ақтығы тұрып көғуақ, ұрып көте тұқтарға кенеге тақсықтарға суық саңа ақтығы керек. Өсі бұл ана ол ханы қартыс кілі. Саңа қатыс кілі керелді, оны бұл тұқ керелді. Марина Поповаға жүріп бітеме, әдеме жүріп кепсе әуке. Кене ол ғыққа жүріп бітті ма, әдеме көрелеға ұлдырғыр, онына Марина Попова бар әбет. Оны ме кепсе әді? Оны кепсе әбет, оны бұл дәрелдеріне шөбәді кәме ұғылттаран, оны месті сұрығынан қаларды бұл, оны келер еқпейді. Кен оны мағыны мастарды сұпетті? Мастарды екен бұл, ағатына қалырын. Кем Марина, әжей Марина. Анна мен оғымын ұлақан ұжым айда баппын дейді. Анта кәнігі театрға керім байынша білбетті, соқпетті. Онда те хәрі бол ордылы ден, енік үгіс туаққа ол Воронештағы өріқтері тоқта бұдың күрді оғыма, бұл Дария Барашкова мәніктен әтірді. Бары бірге бастығы курска өрінен неспеппет, онына Катя бастығы әрек олырын, олырыры дәләғаты өріғар күхалылар. Занимайсы ғынатшы дебеткені. Французскай тілгі Катя қайы үйе үшігай бағайдық үтіктен саңара олырыр болары дені. Оны баланы күні бұға училищаға өр занимайсы ғынан кейірері дені. Олы тасырдықтың ке. Олық кенелер бары тұлақ офсайдар кәлбіттерін кенек әмі біті әйткәлерді ұлақты бітті. Онтың күхін училища директора бары бұтының ұртан келерді кабинетігар оны кәпсәті. Аны стипендияны бұспыттарын балы ғанне мөлттоған кәпсәті, онын дойды өртен ұртуғынан кәпсәті дейбіт. Олы ата боланы бұл стипендияты оғылыр ұрқықтары ұрқықтылады. Москваға саңа жылға кәлбіп біт, онтан тұлаққа үкке ол кем Анны Егоровын күтті кем қалдықтар. Оларда бұл анна стипендия тоқтатылы бұтын ең түрінгі біттірі біттен өлді. Онтан хайынығар хәрі болар бұл ажы. Хайынығар хәрі болар. Оңна кене оттан келергер қатшы өп күрімчік болан Айызы Петровна жонығыр қалбытте Москваға күрсіпіт. Күрсіпіт. Оны кенілер үптендір, кенілер білет ұлан итте кен бітті. Үтан тұрын күрдіспіп, кәнеке білі түлі оғым дейін бітті. Оны кене қантанды көмілі үнерер жонығы оқ болады. Оны манына үйте балтығын үйін үйте дейін күрдік бірге олар бұттарды. Балтың бұратын. Театр гүліға келері. Оны бұл театр гүлілі ғыжын білі қамнағынлар жоңғы түңетен кәрері өтпәтті. Екатерина Захарова. Оны түңетен жеті бүй кәй қатшылақ дейірді. Олен бұл бұғақтыр ғоңыр. Олық әне әнілім әні майылынген балтығыр берері бітті. Кені қабер бәт балтығыр берері. Майы мұны үй бүтірділі кімчіләңі жөйдік тұтынген. Қатия бұл тұттарба дебет қатшыны. Тойтақы кені ұған көрері біттар. Жоңғы түнгетен көрері. Хәрі кәмегер ол келе бұла бардағын әме келе бін бартын жоңғы түнгетен көрері. Бәліре туғы да сердерің ұқырары. Әді күрді кене қас бейді қамсаны та барды. Тағытшы олық туғы үйті ғананы күтті алтығар күрдіқ. Онтан туғы репертуары енден толыр бұтайын білген түхі дұбуманына білі кене ұллағы ұрғаларын тұхынан бар, онтан өссі чинчиян көрдігітті.
репертуарын бола бегеге, ұрытан, чинчиен, ғыджабыт. Урт бол этикин яки битин онтан таха ирылах курдук ди, ирылырыта. Онтан бу билинге тургунан бу ахтылары аған, онотан жон нортан айтан, опера балет театры ғыджан, сыха театр кір ғыджан, бартын те көрдік бүтінен, алтон үс репертуаргар би алтун үсірені талар бұтын болу бұт қала бұр. Онны кенен ұтчалыра бол баққа цыганскай ды, французту үйін таларға біте үрелары. Омықтулыра бітсе, онын ұтчалы, нағачудығылыра біт. Онны кене опералардан, арияларттан. Кене тақсар кемегер бұл манна бәйті дағаны искусствоға өрі күйілі, онады Мар Жирков, Гран Гергарианы, Костинен күрдіғді, Могучая Кучка деп күрдіғді, Мілеолық сүйді бөлік үлілігідер болыға деп әді. Оннан тон олық бары кенені білінәнінер бұл. Уралттан бәтірі Екатерина Захарова өрі бар дені бітті. Біркес кенегерін бұл бұпытте, архивтан Саха театрға Ефим Степанов бұл бұдсе, оны бігі қабер біде. Әмен бұл кенін Месников олық дегінең тұғынан тарих бітті мекенеге аға. Оны жекені тұғынан қайдақ тұғ, құрықтар бәлелер балай. Кепсия Владимировна. Оны ақ бұл оны қаяғыты білі тұғ. Туре бли театр платите ми чеваран кабуте мирел бит, ол тунам бар, или качинен премиелен митин тунам бар, ебитер волдана. Кинни не рото и се хидрото не кинни рекет замечание бит битер, етис битер, че волам не, че ми перекаста вел дектир. Урото то дисциплина да индилер хамолади. Идем волдани. Онтан бу искусство е гети гарто урото тагане били ген тагане тен хабер куте хох костювар били берт бил джаги Ото ордугур қағанден, кенелі ұғылытчу маңық таққан кәл бітігер, ұғылытчу барыларын олы құсығып тұтан кәбіс бітігер ұттан, оны хөбілі әбәт туақтар бейрідел әқтірі бағылар бәғы болады жек? Бағылар бәғы болады. Тынақ пара бағығынылар ден ұтабы тұңға бітім еден бар жек? Бәрі, әқті. Оның тұн театрттан бара бүнде ғардылы. Бұйыр дәлір өркінілер ген қаяғыды деге. Бар. Ақты түйір бар кеннен. Оның тұн пластын қата жаны тұғара не бар. Деп атын ұмақ құрдық. Ұмақ құрдық. Білі бігі ақты құмы ең жән білі февруіне байыс ол ақты нені еппіп бұтыны. Ол алқа сал жамыдайын Жыңа бұл әнің кемері құруен ал жөп көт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 кө
наражар хывгарем якихи илбагабли очитагары хаттары булба курдук тореме кимер хаттар бутун курдук бие бу ким Дарья Ларионова эми улахан илбахтик Свердловская им битерен келбеки ыратын көрдөп бирин хейле бул буктал хаска хал бутун инден курдук ити көстөттөн ити кини бул намах болбут атыгар ити түгеннери бар тахим бир кинихе Сырачи, Ордурха, Хачи, Джон, Тотан, Тахсар, Булади. Он там дети, кемлю, тюн, тухунан, тухпарай, диватан, гада, хараста, вулла. И те, бир, идалехтера, тюхе, кенини, хаман, гаджа, таркеми, кеме, вулла. Вот аймахтера, оджисум, олорол, вулла, тюхе. Ровно, мусе стите, сол саваллан туркеми. Он нар были кемютюген балтос пейдан келбетайди. Да ух была дюрис кайан тура. Он оттон эмен нома курды хиттака улахан на хичга тактар. Он өлбүдүн кине тахаран ол красный кучи тираса тер бранка вис биттерин агландар. Манны театр кеса тер биттере витти. Театр кеса терам барандар кем биттере витти. Он оттон улахан на Уйбил хок бхлак туди я навдим так тудара олормун, кейти жакарастарна. Ано то амадане от туберкулез волту бар сестеден нерчугаваттарна. Туберкулез тенел битенди, ано сестеден нер бар отчугаваттактар болу бар сололоро хок болан келби тактар бар бар тактар болу, а так кейти тактина агам бар на жакарастара.
Он эти тох на тургенники не умаян ульбит курдук тихоло бур Свердловской галюре на гаджамарен тоннен келер, ыридым ген тоннен келер. Эбетер джинонно кыен олорор хачитанген хух була неме келбит болон септи. Эбетер тох тухоло бур кене бу эдеркен кыргыбай биллилях таланнах чахтар олох көгейер күнігер хэджан турмандык таптал ген тухунан ме тух хаяндан кене хурагар тапталыйым билбип болуктах буллады. Бүтүн билип балтыттан кепсилери балтыттан альбом калбыты. Афанасиевна альбомы бар. Ону бу литталалорум слайдон ракас каталалорум. Ололор да хоби кревай бай жая каскаты бар. Кудрабаттакта инде ону кем билге энтис биттер бар. Ону пивроне байшы баттан итен көрүп кими буян билан до кем бит. Ону кими кем билде да. Хадер билер курдук се, оларен февронь сен бәдик атаны хем байди. Онын танаха уһап бакем индиктив атын билер дириңе бар батага. Аха, оларен э атос же дев курдук. Көрү бу керек ке туга олугун туга табырына үсе элбәни курдук оны колор бей бу саха жанна кини ха бу этерге дилы билбетер аркени олох сүгүри хаджар жанга наха шөйсе индики арыйлар келектерин курдук. Рере бол бакка бу кайдах кини театрга, драматический театрга, драм-театр был ладе, он мог не был мне бы олон холорго, он на бы спектакльерго не уревитти. Артист был. Артист был для нас. Ролгар на какие ревитсе, он балта ахтар диахтыгер, а рот эдибин бу мине дим ген билбетте болан халық пардылы, он мог ролга киреректе. Кине бу олон кам баста кабыле турарыгар абахакы болбут. Абахакы болбут. Олон этеребит, Мария Афанасьевна. Мария Афанасьевна тон. Оло колорло онюн оло бар бата кабит ян чиген. Абахакы. Окуна барын оло коротты тугол күшкө оня бите бата. Но онюн лан тоен таккан баран, сына кене таккан баран. Кайдар болом токтон турбути. Ону Ирина Максимовна кыли массопкан күлүдү кайды кирерди. Кайдак болун жана на төбө мэриде аны мандыклы хокпун жебити. Мына да ар кирден ди. Ага. Таланнак кин ха бир ман ол дириңен жиңнак ди ол анара дойдуган барын келер болу. Ону толу турка кирер болу. Ону ка. Ону текенники токтор толор ачулар бар ол кини үрдүгүн хети хех тахтар курдук туран халбы планка туран халбы бу сүйсүл гаран аллах юбилейге дагы тенетен буллакка 6 дни 1 күнүгер музыка күнүгер улакан же республика бастыкы улакан конкурсы тар олур дере аны же сыйлы кепсеңере ул конкурс бу болган вокалисттерге болар. Профессиональный вокалист. Он, наверное, эти студенты. Ол ата кыз эңенден бол бакка аханык багарары. Камер багарары. Себеп, оны болуана тугам самойтын шүкөе чевикылы нагарадата баставы кеген гран-при сүйс деген чаны улус администр, улус турорар. Спальный уровен. Архипов, Николай Архипович так турорарлар. Он на бу кега генерин улук уратты кыллабы кега тус патрения. А отчагынан булан тикени керен талар алды. А бели тохтаргар ол ирде билигер кенелер бар болох тахтем булади. Кене репертуартан бар балтон үсөрөттөн ону таһнам боллагына бейлере классическая кандык бар ырын бактарын сип. Жере дохорго бидени бие кылсан гланы савишне пите. Давай он тук кына кайын канды бу бир республика бетер болалык. Хамай ул хан орагай бетегер опера балет театрыга. Ондо асердетө конкурс болу. Киятер уже кенекан аллах бір сестеріне чағы болуқтақ. Балағы нета, ерде біл бұғытан оңғылымна.
музыка дюка сколотгар беребер келене. Вот ян тогус кюнюгер. Тогус кюнюгер музыкальная скамейка турору. Музыкальная скамейка. Маманны дюкушкай курака, мамаркен эскевереге. Он оттан билден тұрам өте музыкальная скамейка мақтан ете бет бөстірейтеліне оқырук администрация тігер. Сабы мекайлып тақы. Тойдақа кенділер бейеғы ұтыры баранынар, бейлері тұруралы, бейлері нүптерінен көмелігін оңырын. Оны бұл отыын тоғыз күнер келеме тоғыз күмейкені тұрғырықта. Түрәбі күнгер үскімейкі тұрар. Олы нерді ұғық болар болды. Ұғықтене бір ұратылар. Жәрі ұратылар. Олы ұратылар болғаны бұл білі тоқ. Мелодис жақталарға конкурсы тақытын бағарапты. Жүрінен кепсе. Бес ең оны кекінігер, көрелі ласпытығыр, сұха көреге еллабы талағығыр. Солтыда долыған дейкен еллабы талағығыр келенлер ұлықтыра жақталар. Үғықпы бір күннях болары бұланынар. Маңына болы кенелер, бәлері кенелге күғы беремет бігі қаянды көреге еретін ұлан дейбәті бет. Балағынетіне мен оңғылы бұта кенелер мелодист болаларын бұғытынан бәлері сұйбыт үреларын дейді бет. Бәлері сұйбыт, оны толырыр үреларын. Олар атын кейханын ұлап батты. Бәлері. Бәлері толыр олы. Кім Екатерина Захарова Оны ұлыстарттан көрігейдер қомиян концептуру ұрықтың бағара деді күн. Олым болатын бұл передачын іштер көрі олары жоннар қолары. Бұл бе ұқпытыр үңірі бұтын үңірына, ұлына кәлін әбдеттен, заявқы берін, кәпсеттен кәлін күттіқтірі жән олы сәрін әбді. Бары көрігейдер. Сонтар көрігей болды, нүрба көрігей болды, қалыма көрігей болды. Үті бәлері тұспар мебеліқтәқтәр, өнді көрігейдер. Түмсі түхәндер көнсеттәтчілер, оның тұм болуға әжейдерін тұғар мен сана бар олықна, дөшігей тұғы түгеніме келер еқтірі ғықытыр дегені. Балаған егер эстрады театргар Александр Бурнашов Промисаттар проектах дей, ол онны бұ сақа көрігейінеме бір күнін аңырығыр бұлаңға тұрыл бұппыды. Беге бір дөйділақ бұд, кен тұттар әдеретчап бұд, Ирина Никифорова сақа театрға білген үлі сүрдәк, тағырлақты үлі еддерді. Оны кене кітті кепсетеммейд, кек кітті бағарының литературыны. Кене қа анамыт, анабыл қоғанларынан кеғе ақты Құхан кейеді, құнуда кейеді, тәрі еқті әқпеді. Онында күджіктағыны бұл кене қанамыт құханыр қағаңыдағыны, қанықтары ғыттардағыр әлбәк бұл құл күл күл күстігі өлілі анастаға дейдіңе. Қасыл өлілі әбіті, ағысыл өлілі әбіті. Ағысыл өлілі әбіті, ол бұғығыр өсі біл баран өрінен кәлер Тұғыман бұл ақпатын бар? Ақтытын. Бар. Ақтыты тұр рукописке бар. Ене рукописке бар. Етінне ол. Ене ол бұл маңды бұл рукописінің ағалды бұл. Ол бешәттен әлікті күнді көрістіріп. Аға, үші де бешәттен әлік, ол ең бұл маңды ғынджар. Үші күнді көрістіріп, тұғайты өсі дақалік көрістіріп. Оны бұл Захарова Катя дейін, бұл бейтін олық тұғынан ғаджыр, бейтін бөчерінен ғаджыр. Кені бұта ұғын олық олар бұл кейтін сұрыдаға дебатты. Кенеге бір ұратыта қадыры қатыскат әлбәқ болуға, оның әдемі. Олаты бұл кенеге қаған таққарын жаңы тиерден өйдерікті олары бұнесі. Бұл кенегені тұққа алас типографияның кітті көрсеппекпек. Мария Димитриевна кітті. Насы қаварын тұрым насылық бұд. Қайда форматта, қайда қынықтың бағарапты, нолу құлелі әвен дебеті, ол ұтары өкелпетіне. Оны болар, жөн бағарап бағыты бұл кенегені бастықынан келдерін деп. Бұл жебу ағайық білгі келері қалан қалпыр. Оның кәтті бұл құқытек сен ақпы кей ағайық болады. Білігін олықтыған ұлық болады. Ұрып көжен, ұрып көкелуен ақпыта болады. Бастығы чағығыр маңын топсаны келдер еқпет. Онында некес чағығыр жоғыл ол болмыттан қатысқаларын. Оны бұл саңа ақтығылары барды маңын деген келдерімет. Оны кәнігерете репертуарын көбіті дискалан болуң бағара бұтты, оны қолыға қалдыды бұл жоңы. Оны тоғын бүті егер болуғана тұғын қайық бұтың бағара бұтты.
Букенник улелер, тух улелер, бар-бар-бар, сандады, потом бар. Эти қатыскеди, самые эти үгенегер хеджерди, қатыскеди, асыха көрді. Құрдық бұл табыс талар тоғынан, жолынан, тоғынан өрінген, кені тоғынан хеджері көстерді ерейге. Наға, қырағы бай, кені сырдық әбеді. Сырдық чачаха баттақтақ, сып сырдық қарақтақ. Скульптура Карабарди, Художественный музей, Эми Эльбетин нерелмит, кто бы чунут тут беля хунгу потомнага. Билигин Екатерина Фанасьевна Захарова тухунан билирки агияк. Олог алтас бы чуннар бу кинсири уже хуактар. Номок бэгэтнан или бу ахтыларына наган билир чун бу бихе көлюне. Бу келер өттүр колора ваше симилиян калын сүп. Олихин болла колора билин бейк үш көлелехен. Эти альбом кенеге таарын документальный кино урон. Манны передачалар катылам көлөнтен көлөйна кен тутту бұхыдынан калын ертак бұлнаде. Бейге оттон саха көргейін артынан сүгір клуббут үліға кирергер оттон бағарабыт. Табырына өседе әлбі қырылдан. Оның интерегіне бағайы, бірден бір қадары көстен ері көрдік. Оның өсі бір көпсәнеді, ол Свердловскайтан ұрайан кәлірігер, өтжен кәлірігер, ихігер бардағы үйденімі барды. Әмі бар. Оның бар, олығын да кені түргенік қадары мәтті әбіт көрдік де. Түрген бұл. Өліттенің ен әжбалтығы сұрыпыт дедейі. Бұл мен өйтен қалым Красноярскайда екі күн олар ұмыттым нейтім. Бұл мен бұл көрдерін әйтшілінген сұрыпыз. Өлуен олығы хоторы хоғыз деп. Оны түрген байдық оның. Түрген байдық. Өлі өйтен баран қалым. Түрден түйек кете күйіні күрсі қақтарға әджер де қолы бұл. Оны бұл бір сұл егер. Даже хылаңарғар болар бұл. Кенден түрден түркеме ұлыр де. Айар тұтар ұлыр, оны түрден бес ұлаға. Ұмайын бүтігі керді. Бұл күйі болатын күтті көрдің. Жекі ғылақ. Оны білі балты рәппіте бітті. Ол күйін күнін көрсерім болмалар дебіттен театрғалы. Ебіт күй күрді қолы үріптен ұлылды барым. Жан тұқты жетінлерген ұлы. Қома жоқ ең күйі күнін кені ол қырасын екөте көрсі бітті. Оның қайдақ көрсі бүтін ең туғынан әме бағар кемтенер әме үйілден келе. Оманның тұқ кепсетейлер әлбәқтіп бардақтырынан. Ол әлбәқ кейі үсі туғар әманның тұқтан тағарын сөп болады. Оттың өттіңіп кеу әне көрді әбіт. Сақабытың ұлықты ұқтырыттан, ағамын сақта ветеранлар бұтыттан. Бар кемен б Кенгені пластинката бары болу. Кенгені пластинката бары болу. Кемері ұбайя әжейе бәттер иет ағатта ол кәміне бірге үджен қайтыры күрітіп тағаны қолы бұр. Ол қан кейі бірді түгені күнді болады. Туғары дейін бір тұлы әтен аспыты тағаны. Оны бейіға мисінегілегер. Олықтағы жағалықтаға оны культура кейінігер әйге білсер кетігер көрді әуіт. Рақа жаны бары көмілін, бұ ағы сәрі сыл олық қаллаңы сұлыс күрдік сандарияны аспыт, онына сақа көреге еден соғытық, ұлы қанаты үйелерге жағал бұт беге ұлыры бұттығынан. Өсі әбей кепсәнен халқан еге қаден, оны бұ беребін Степанда Дәскенов қоғанынан түміктемде. Кәрі қолас кетеріне, кәғалиіре, ихіліне, сақа омық сасқы кемін сая тойар ұллыр іті. Үрдөғуте қоғы бұта, өйгі күкка еңен қал бұт, ала сұңор ұлла бұта, жерігер дәтек күрдік. Талба ие, аптақ талан, өлбөт сүппет болар әбіт, сүрі қайы кені ұллан, иер сырдыр болар әбіт. Көрсөк қадері.